Azul fell-awen, anṣuf yes-wen a wid i ɣ-d-yettwalin. Yal wa s-d-as nnuba, ass-a neɣ azekka, ad t-id-temmekti tsuta, ad rren azal i ccɣel-is. Nemlal-d am yal tikkelt i usekfel deg warrac-nneɣ, di tsuta ɣer tayeḍ. Nemlal-d deg ugraw n lḥerma i wakken ad nerr tajmilt i Mass Ḥusin Beccar, imi ɛni anṣuf yes-k, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga. Isem lxir Fatma, azul fell-am, azul fell-awen, azul ɣef inebgawen n lḥerma, azul ɣef yimsefliden d amdan, u tanemmirt ɣef leɛraḍa-nwen. Aql-aneɣ newjed, nusa-d ar ɣur-wen. Tanemmirt. Ad d-nuɣal ar Mass Dudaḥ Smaɛil, imi ɛni anṣuf yes-k. Azul, tanemmirt ɣef leɛraḍa-nwen. Ad nuɣal ar inebgi n lḥerma, imi ɛni anṣuf yes-k, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Wagi d Mass Bidari Mestafa, i ɣ-d-yusan si lkaṛuṣ en rouge Leɛzib, secrétaire général. Anṣuf yes-k. Tanemmirt ɣef leɛraḍa-nwen. Anṣuf yes-k. Ad nzem ɣer tama nniḍen, acennay-nneɣ wis tlata, d Mass Ḥemdani Ɛmer, imi ɛni anṣuf yes-k, tanemmirt imi ɣ-tcebbḥeḍ agraw. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi, ad m-iniɣ tanemmirt imi d-tɛerḍeḍ ɣer tedwilt-agi. S wayuz d ameqqran. Anṣuf yes-wen. Asteqsi-inu d imsefliden, anwa i d Lḥusin Beccar i wumi ur nessin ara? Lḥusin Beccar d yiwen unaẓur, gar inaẓuren n Leqbayel, d anaẓur azzayri, d anaẓur yettɣennin ɣef tmetti, yettɣennin ɣef lmujtamaɛ-nneɣ, amek yella, amek i la nettidir. Ɣef iɣeblan n tmetti, wayen yellan deg-s. Ɣef iɣeblan n tmetti, wayen yellan deg-s. Anwa aseggas i tebdiḍ ccna, neɣ amek i d-tgaḍ uḍar-ik ar unnar-agi n tẓuri? Deg ubrid akin n tẓuri, kecmeɣ, ma yumen Rebbi, di 83 i kecmeɣ deg ubrid akin n lfen. Dɣa nkemmel akken, nekcem gar la jeunesse timẓi, nexdem ayen i ketben deg tsaɛet-nni, alammi d iseggasen n 87. Anwa i ak-d-tesleḍ ar tallit-nni, ccyux-ik neɣ les idoles-ik, anwa i tettabaɛeḍ? Aṭas ifennanen deg tallit-nni, yella Ḥmiduc, yella, ad t-yerḥem Rebbi, yella Ḥasan Aḥras, yella Farid Faragi, yella Rezzik Qasi, llan aṭas ifennanen, mbeɛd yella Meɛṭub, yella Tmengellat, enfin, waki bla ma nɛed. Aṭas n lɛibad kan nesɛa, ad yerḥem Rebbi wid yemmuten, ad yessusef Rebbi leɛmer. Wid yemmuten ad ten-yerḥem Rebbi, wid yeddren s teɣzi n tudert-nsen, ncallah. Anwa aseggas i tkecmeḍ studio, txedmeḍ ttesǧil amezwaru, neɣ l'enregistrement amezwaru? Deg useggas n 90 a weltma, kecmeɣ le studio Éditions Soleil, i yellan Alger. Dɣa fkiɣ-d premier album i tallit-nni, c'était CD cassette. Ah, CD cassette i s-tebdiḍ. Tisfifin. Dɣa mi teffeɣ tkaṣiṭ bac ad ruḥeɣ ɣer l'éditeur i wakken ad kemmleɣ abrid-iw. Mmugreɣ-d kra n wuguren, uɣaleɣ wexxreɣ ɣer deffir. Ur d-teffiɣ ara. Ur d-teffiɣ ara la cassette-nni, c'était bloqué. Ḥebseɣ-tt. Rriɣ-tt ɣer ṭṭerf, ur kemmleɣ ara abrid-is. I si nafsa, mebla ccek tkemmleḍ, tessufɣeḍ-d diɣ, teskerseḍ i si nafsa. Umbeɛd ḥebseɣ di tallit-nni taberkant. Ḥebseɣ. La décennie noire. La décennie noire. Wexxreɣ, puisque ḍuran-aɣ akk. Terẓa akk, terẓa ifadden. Terẓa akk ifadden n yidles-nneɣ. Alammi d aseggas 2013, dɣa kkreɣ-d, heggaɣ-d iman-iw, fkiɣ-d aḍebsi amezwaru. Yeffeɣ, yeffeɣ win i d-qqareɣ ḥemmleɣ tamurt-iw, s-teqqar Rebbi ṣṣeḥḥa. CD wis sin yeffeɣ-d 2017, win umi nniɣ nekk d Afriqi. D ayen igerrzen. D ayen igerrzen. Ad aɣ-d-tawiḍ yiwet tezlit ihi d yiwen n les albums-agi, ẓriɣ anta tizlit ad textireḍ. Ansi, mi aɣ-ssurfen yimsefliden, aql-aɣ nbeḥbeḥ cwiya, ur d-nhegga ara iman-nneɣ akken iwulem, walakin ad nili. Ncallah. Nessaram d ayen ad iɛǧben imsefliden-nneɣ. Ncallah, puisque tin awen-d tizlit ara wen-d-awiɣ, isem-is Nekkini d Afriqi, si tama n Numidya. Nekkini d Azzayri, Massinissa d jeddi. Akka. Tayasit n la Numidie, ya nekkini d Azzayri, ya gma-s-nsen d jeddi, ya nekkini d Afriqi, a si tama n la Numidie, ya nekkini d Aqbayli, ya gma-s-nsen d jeddi. Yezreɛ laṣel di idrumen, yal tama yefka-t imɣi. D amezruy ad d-icehden, ay yella later d anagi. Yezreɛ laṣel di idrumen, yal tama yefka-t imɣi. D amezruy ad d-icehden, ay yella later d anagi. Arraw n Tmazɣa banen, ya acḥal ḥemmlen tilelli. Arraw n Tmazɣa banen, ya acḥal ḥemmlen tilelli. Ya nekkini d Afriqi, a si tama n la Numidie. Ya nekkini d Aqbayli, ya gma-s-nsen d jeddi. Mreḥba yes-k ay ucbiḥ, ya wi ɣ-yemlan iberdan. Deg ufus-nneɣ ttesbiḥ, yenched seg wul yeṣfan. Mreḥba yes-k ay ucbiḥ, ya wi ɣ-yemlan iberdan. Deg ufus-nneɣ ttesbiḥ, yenched seg wul yeṣfan. Tutlayt-nneɣ d tamaziɣt, xas nesseqdac tinna nniḍen. Tutlayt-nneɣ d tamaziɣt, xas nesseqdac tinna nniḍen. Ya nekkini d Afriqi, a si tama n la Numidie. Ya nekkini d Tanemmirt i keččini, tizlit igerrzen, imi nekkni d Imaziɣen, Ifriqiyen, Izzayriyen. Akka i telliḍ. Anwa album i yedda tezlit-agi? Tagi tedda-d l'album wis sin. Deg CD wis sin i d-truḥ tagi. Anwa aseggas i d-yeffeɣ? 2017. Ad d-nuɣal ar Mass Dudaḥ. Melmi i k-tettunefk tegnit tessneḍ anaẓur-nneɣ? Lḥusin, ssneɣ-t, tuɣ xeddmeɣ di Meɣrib, mbeɛd nekkni nettruḥu nettḥessis, qqareɣ meẓẓiyit. Après, s lweqt, uɣaleɣ ssneɣ-t. Ssneɣ-t. Ssneɣ-t, ur tcennuḍ ara asmi tettabaɛeḍ? Ur cennuɣ ara, tuɣ meẓẓiyeɣ. Tuɣ ttabaɛeɣ timeɣriwin i txeddem. Ahat si nafsa-nni i teqqleḍ tḥeffḍeḍ tuɣac tcennuḍ? Après, mbeɛd, ɛǧeb-iyi lḥal, uɣaleɣ ttebɛeɣ abrid-agi, ḥeffḍeɣ, tiwad, ɣer dagi ad ɣer ḥeffḍeɣ cwiya cwiya, mbeɛd, s lweqt, uɣaleɣ mlaleɣ-d am Lḥusin, asmi d-imuɣ Remḍan. Ad d-tawiḍ yiwet tezlit ihi? Ncallah. Ad d-tawiḍ ɛemmi Lḥusin, ad k-tt-id-hduɣ. Afud igerrzen. Deg tizlit n Ṭaleb Ṭaher, ad s-nessaweḍ sslam d aḥmayan, ad s-nettmenni teɣzi n leɛmer. Ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-is, ncallah, ad nettwali. Ad s-nessaram teɣzi n leɛmer, ncallah. Tanemmirt, d ayen yessefraḥen ma nwala tigi ilemẓiyen-nneɣ ḥefḍen tuɣac n lecyax-nneɣ. Ad d-nezzi ɣer Mass Bidari. Leqdic n lkerrusa rouge ahat ṭul useggas, ad d-nmeslay ciṭuḥ. Daɣen, di tallit-agi iɛeddan n Covid-19, neẓra belli taɛkemt tameqqrant tella fell-awen akked ṭṭebba, imi nessaweḍ sslam akk i wagi iqedcen di tallit-nni. Tanemmirt-nnem ɣef usteqsi-agi d Bubakar, c'est vrai, yella d aggur azeggaɣ ixeddem longueur de balle akken qqaren d akken ikerti. Nwulef zik nxeddem di Remḍan, nettɛawan tiwaculin yeḥwaǧen, nxeddem ṭṭhara i yigerdan, akka d yal akkin-ak. Mais comme Covid-19 akka i d-yeɣlin akka si mois de mars ɣer daki, nekkni d imezwura nekker akked les médecins. Yakk snat isem-nnes, soit on désinfecte les zones d'arroi yellan, neɣ nettmuddu, sensibiliser lɣaci ɣef les bavettes, amek ara xedmen, amek ara leḥḥun, amek ara din akkin-ak. Nleḥḥu yid-sen, nleḥḥu nteddu akked d imezdaɣ n taddart, nettɛawan-iten, nekkni lmuɛawana-nneɣ tettekk-d si d lɣaci i yettɛawanen, parce que dayen, wa yesɛa traktur-nnes ad d-iruḥ, wa asen-nessawel ad d-ruḥen. Nettemɛawan, nxeddem afus deg ufus, nexdem di Covid-19 ayen umi nezmer, ayen umi nexdem, ayen yellan di ayen i ken-yessaweḍ tazmert-nwen. Tazmert n yimezdaɣ daɣen. Ad s-nerr tajmilt akk imezdaɣ n wakal yellan. Tidet, nettsellim akk ɣef imezdaɣ yellan qeddcen, akk mazal qeddcen. Anwa i d-neṭṭarren? Neṭṭarren kan yellan di tudrin. Parce que axeddim ulac, am inni, ulac acu i s ara ččeɣ, ulac acu i s ara ččeɣ. Tidet, ahat ulac ula anda ad d-tawiḍ isufar n tuččit. Kulci yeɣla, d nekkni, comme akken nleḥḥu, nessawaḍ-asen ar yexxamen, ayen umi nezmer, ayen yellan sur le terrain. Tanemmirt-nwen. Nessaram teɣzi n tudert i Lkerrusa Rouge. Tanemmirt. Ad nuɣal ar tama nniḍen, ar Mass Ɛmiruc Ḥemdani. Iman-nni ansuf yes-k tikkelt nniḍen. Ass-agi ad nwali Ɛmiruc Ḥemdani, ahat ad aɣ-d-teḥkuḍ ɣef uḥric-agi n tẓuri d ubrid-inek. Donc, Ɛmiruc Ḥemdani d yiwen ufennan, d yiwen unaẓur si lǧiha-agi n tɣiwant n Tirmitin. Donc, bdiɣ ccna am kan ifennanen nniḍen, xedmeɣ tagiṭart-iw, et cetera. Xedmeɣ timeɣriwin di terbaɛt n taddart. Donc, yefka-yi lḥir anida, deg useggas n 80, dinna i feǧǧeɣ mliḥ, mliḥ di lfenn-agi. Donc, ḥseb, nexdem s lferqa-agi n taddart, nexdem timeɣriwin di mkul tudrin n Leqbayel, akken ma llant. S leḥrara-nni n 80. S leḥrara-nni n 80, et puis di lweqt-nni yella sser, yella liser. Donc, nexdem, nfeǧǧeǧ, nɣenna, necḍeḥ, nezha. Donc, lfen yesɛa lbenna, yesɛa lbenna. Donc, yewweḍ-d wass anida, di tneggura n 80, la fin des années 80, si 86 arma d 89, newweḍ xedmeɣ tisfifin. Xedmeɣ à l'époque trois. Teskelseḍ i tallit-nni? Skelseɣ, xedmeɣ tlata tesfifin, ad yiwen uḥbib-iw, en duo, qqaren-as Rachid. Voilà. Fukeɣ lfen-inu s wannect-agi, c'est-à-dire, j'ai concrétisé amecwar-inu n lfen. Donc, wwḍeɣ ɣer lmerɣub-iw anida xedmeɣ tikasiḍin, xaṭer d tidak i d-yettɣaman i lebda. Ayen yeɛnan, d tidak-nni n zman. Ṣaḥit, d tidak-nni d témoin belli sɛeddaɣ la carrière, une carrière artistique. acḥal i tesɛiḍ akka tesfifin neɣ les albums ar tura? Atan, donc, zwareɣ-d s wawal, c'est-à-dire di tneggura n iseggasen n 80, xedmeɣ tlata tesfifin akked uḥbib-agi Racid. Donc, 86, 87, 89. Kan akken di tallit-nni tazgart. Akken di tallit-nni, parce que llan teḥma teswiɛt. Donc, on avait de l'inspiration, xaṭer lfen d l'inspiration. Donc, nexdem tuɣac ɣef tayri, nexdem tuɣac ɣef trugza, nexdem tuɣac ɣef nnif, ɣef lḥerma, ɣef tmurt, ɣef tmurt, ɣef lfuruḥ, tuɣac n lfuruḥ, et cetera. Donc, on a fait tout un mélange de chansons. Et puis, nexdem-it, fell-as yeɛfu yerḥem, Naṣer Ɛacur, l'éditeur Naṣer Ɛacur, akked l'édition Kadik. D widak-agi i ɣ-d-yessufɣen tisfifin-agi. U leqder ameqqran yefka, yeɛni, lweqt anida xulḍeɣ, lliɣ d tama n Ḥmiduc, ad fell-as yeɛfu yerḥem, sur scène, je l'ai accompagné, Zeddak Lmulud, Farid Faragi, aṭas i qeṣṣreɣ yid-s, Lwennas Xelwi, xulḍeɣ-t aṭas, ad fell-as yeɛfu yerḥem. D irfad, yeɛni, d ifennanen imeqqranen, s yis-sen akk i d-nelmed, s yis-sen akk i numen s lfen. C'est très important de fréquenter. Kif tegnit tessneḍ aṭas n lecyax. Ad d-segriɣ yiwen, ǧǧiɣ-t d aneggaru, wagi qqaren-as Ṭaleb Ṭaher. Atan gma-tneɣ tura. Nessens Ṛebbi di leɛmer. Iɣla-d taɣect-ines, iḍegger-iyi iseggasen ar deffir, xedmeɣ-as dderbuka i Ṭaleb Ṭaher. Sɛeddaɣ-d leswar yid-s, d afennan ameqqran, daɣen netta daɣen aṭas i d-wwiɣ sɣur-s, sewṣleɣ-as sslam. Imi d win yettɛawan mliḥ. Yettɛawan mliḥ, d aḥbib mliḥ. Ar ass-agi mazal-aɣ akken. Ṣafi waḥed tura 35 ans neɣ plus, waḥed 40 ans i segmi t-ssneɣ, ar ass-a mazal-iyi en contact yid-s. D ayen yessefraḥen. Voilà. Tanemmirt-inek. Ɛmiruc Ḥemdani, tura ad s-d-nsel deg uẓawan d umeslay-is. Bon, donc, ma teslem, donc, je pense, taɣect ɣef tayri. Xedmeɣ-tt di lweqt-nni, d'ailleurs, mačči tura i tt-xedmeɣ. Cikkeɣ tura zemreɣ ad tt-xedmeɣ, xaṭer mkul lweqt s lweqt-is. Imir ǧuǧǧgeɣ, meẓẓiyeɣ, donc, imir yal lweqt s ijeǧǧigen-is. Yal lweqt s ijeǧǧigen-is. Donc, di lweqt-nni i tt-xedmeɣ, bɣiɣ ad tt-id-ḥluɣ. Ad s-d-nsel. Attan di lxaṭer-nni. Di lxaṭer i yesseflizen. Ay mačči d yiwet asnaf n wass. Kefrent-d ay atma i turiḍ, yerraḥ Yurfan leɛtab d lmeḥna. Wi jerrben iḥṣan, ifhem-iyi-d mebla ma ḥkiɣ. Yugi ṣṣber, yugi akken nesɛu. Sdefɣ lǧerḥ-iw, yugi ad yeḥlu. S usirem ṛeḥmen ɣer meẓẓi. Nessaram ad d-tuɣalem ar unnar. S yiswen, ncallah. Ncallah. Nessaram ad d-tuɣalem arma d annar, imi teḥwaǧ-iken tsuta i d-yettenkaren. Tidwilin am tigad-agi ttakent afud, ad iḥess unaẓur belli llan wid i yudlen deffir, wid yessnen lqima n lfen. C'est un risque d ameqqran. Voilà, donc c'est important que vous soyez présents, hein, c'est leḥwaǧ-iken. Anṣuf yes-wen. Ad nuɣal ar unaẓur-nneɣ. Anṣuf yes-wen. Acu n umgarad i yellan di tallit-nni i tebdiḍ keččini ar tura? Tasuta-nni ahat i d-tebdiḍ keččini, ar tsuta i d-ikkan tura? Ahat yella kra n umgarad i tḥulfaḍ neɣ i twalaḍ? Yella amgarad, amgarad yella ɛla kulli ḥal, mais idles d yiwen. Idles d yiwen, mais tisuta, yella umgarad, puisque yal tasuta s lɛeqliya-s. Yal tasuta ahat d acu i tebqu deg uẓawan, deg umeslay. Aẓawan yella zik, xedmen-t akken, yeɛni akken iwulem, ur ixuṣṣ wara aẓawan zik, u ma mi ara nsel tirkizin, wid yemmuten ad ten-yerḥem Rebbi, wid yeddren s teɣzi n leɛmer-nsen, mi ara nsel acu ɣ-d-ǧǧan, d igerrujen. D tidet, awal ɛli. D igerrujen, ayen i tesliḍ, ad tettnadiḍ ad tesleḍ i wayeḍ, neɣ akter, neɣ toujours. Xaṭer ad neddem ar taswiɛt. Nettekka i wakken ad nkemmel ad nsel. Mais les générations-nneɣ i d-yekkren akka, nekkni aql-aɣ d ilmasen, enfin. Keččini gar tsutwin i d-yekkren. Nekkni, yella yiwen lemtel akken yeqqar-as, ur neṭṭif tinna n lwaldin, ur neṭṭif arraw-nneɣ. Ncallah ad t-nawi. Non, puisque lewṣaya ɣ-d-ǧǧan lwaldin, d lwaldin akka, inaẓuren akka, neɣ tirkizin akka, tigejda n ǧǧan-d ayen izeddigen mliḥ. Tura kan, yuɣal iḥemmel ad isel ayen yexfifen, akken ad yecḍeḥ, ad yedifuli, et cetera. Mi ara iniɣ lqum-agi yerwa lxir, lḥemdullah, yella l'internet, yella lxir, ur sɛin ara uguren amek i ten-nesɛa nekkni, amek i ten-sɛan imezwura. Mi nekkni nefka-d le table blanche-nneɣ, ha-t ayen amek i nedder. Mi aql-aɣ ufan-d yella lxir, ḥemmlen ad ceḍḥen, ḥemmlen ad zhun, d zzher-nsen. Ncallah ad sen-nessaram akk nnǧaḥ. Mačči d zzhu i s-diri, neɣ imi am akken tenniḍ, nesɛa igerrujen di teqbaylit, axaṭer zik win ad d-ikecmen abrid-agi n tẓuri, ad iɛeddi lkunservatoire, neɣ yesɛa ccix iɣer yelmed. Axaṭer ufan la génération neɣ tasuta i d-iteddun, neɣ wigi i d-yekkren tura, ad tebɛen. Ama ad ɣren aẓawan-nni, neɣ ad sɛun ccix neɣ un idole dɣa i tebɛen, yesɛa tiṛkizin-agi i d-tenniḍ. Xaṭer mačči d zzhu i s-diri, d ayen yelhan, awi-d ukan mi nuẓ ar zdat. Yak, ɛla kulli ḥal, yal ccix s ccix-is. Yal ccix ur nesɛi ara ccix. Yal ccix s ccix-is. Mi asmi iɛedda ar Mǧahed Ḥamid deg 91, ad ssiwḍeɣ sslam i gma-tneɣ Ḥamid Mǧahed. Ɛeddaɣ useggas n 91 ar ɣur-s, uriɣ tizlit, teččur d lfehma, teččur d tamusni. Yeǧǧa lmufnen nniḍen, puisque di lweqt-nni sɛiɣ 25 iseggasen, yeḥqer-iyi akken s tiṭ, mi d-fkiɣ tizlit am tinna. Finalement, asmi d-kfiɣ tizlit, yeǧɛel acufnen nniḍen. Yettma yeǧɛel tizlit-nni mačči d ayla-k. Yeǧɛel, puisque yesteqsa-yi deg tazwara, yenna-k, est-ce que d tizlit-nnek neɣ d tizlit ufnen nniḍen, nniɣ-as inu. Asmi tt-id-kfiɣ, ur ẓriɣ ara ixemmem, yessili axemmem-nnes ɣef leɛmer-iw. Yenna-k ayen d-tenniḍ akka meqqer ɣef leɛmer-ik. Nniɣ-as, Allah ɣaleb, d ayen i ɣ-d-ǧǧan lwaldin i d-nefka, i neṭṭef. I wid i neṭṭef, voilà. Mais ncallah ad nessaram, lḥemdullah, ncallah ad nettmenni ɣef-nneɣ ad yaweḍ, ad t-nessiweḍ amek i t-yessiweḍ Yidir, xas mačči d nekk neɣ d wayeḍ neɣ d wayeḍ, mais ad qelɛen Yidir, Meɛṭub Lwennas, Tmeglat, aṭas n tgejda n lfenn-nneɣ, ssufɣen lfenn-nneɣ d umaḍal s umata, wid yemmuten ad ten-yerḥem Rebbi toujours, wid yeddren s teɣzi n leɛmer-nsen. Law ufan tasuta-nneɣ ad d-ffɣen kra, ad d-fken. Ncallah ad d-fken udem zeddigen, lmusiqa tatrart, lmusiqa tatrart i ɣer nefhem akk le monde entier, ncallah. Ncallah. Dɣa, amek i tettwaliḍ tasuta-agi neɣ tizlit n teqbaylit, mi ara nsel i tezlatin yellan tura ɣef umaḍal? Acu n tin-a, wa leɛḍer, wa lḥeqq-is. Tura kan, wannaɣ-t-id tazwara, yella win iḥemmlen ad isel, yella win iḥemmlen ad ihuzz. Mi tizlit neɣ taqbaylit, yelha ad nɣenni, ur ilaq ara ad neǧǧ l'occasion alamma tusa-d ma d kra, ma tɛedda n tallit akken, ṛṛay yekksen ɣer tizlit taqbaylit. Nekkini ad snemmreɣ akk ifennanen n Leqbayel, surtout wigad yefkan i le DJ. Oui. Ad ten-snemmreɣ mliḥ, mliḥ. Nekk ad d-rnuɣ deg wawal-ik, imi ma yehwa-yawen, d wid i d-yekkren, xas akken neqqar-as ahat d ccna xfif-nneɣ, nuɣal akken yebɣu yili timeɣriwin-nneɣ, nxeddem-it nekkni. Ncennu s tutlayt-nneɣ. D awal lɛali-nneɣ. Imi d ayen neḥwaǧ. Nuɣal déjà iruḥ, truḥ, nserreḥ i wayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud, nuɣal neḍfer, lmuhim ad necḍeḥ, ad nhuzz, et cetera, timeɣriwin, DJ, awi-d les CD flan, ɛemmer-d flash disque flan, mi tura kan kina snemmreɣ akk ifennanen n teqbaylit i d-yefkan tizlit n DJ, tizlit n tmeɣra, wis ɣ-nekksen ayen ɣ-newweḍ. Enfin, ur iḍur ara, mi walakin ara iḍur ɣer zdat. D ddwa, d ddwa kksen, yeɛni. D ddwa, voilà. Tanemmirt-nwen, d ayen igerrzen. Ad d-ternuḍ yiwet tezlit sɣur-k? Nernu, tura mačči muckil. Nezmer akka ad nqeṣṣer ama ṣṣbeḥ, mačči muckil. Tanemmirt. Ur ɣ-ittserriḥ ara. Qeṣṣer akka d lexfif, ẓid, ur nerwa ara. Iɛezz Rebbi, iɛezz Rebbi. Anda tezlit, qqareɣ-as ḥemmleɣ tamurt-iw. Ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ neɣ nekk. Awa, nḥemmel tamurt-nneɣ. Ḥemmleɣ tamurt-iw, ɛzizet ɣef wul-iw. Deg-s i d-luleɣ, i d-lulen akk lejdud. As-d-nsel ihi. Ḥemmleɣ tamurt-iw, ɛzizet ɣef wul-iw. Deg-s i d-luleɣ, i d-lulen yakk lejdud-iw. Ḥemmleɣ tamurt-iw, ɛzizet ɣef wul-iw. Deg-s i d-luleɣ, i d-lulen yakk lejdud-iw. Nekki d Azzayri, Izzayriyen d atmaten-iw, Izzayriyen d atmaten-iw. Nekki d Azzayri, Izzayriyen d atmaten-iw, Izzayriyen d atmaten-iw. Lefraq ur yelli, idammen-nsen d idammen-iw, idammen-nsen d idammen-iw. Lefraq ur yelli, idammen-nsen d idammen-iw, idammen-nsen d idammen-iw. Tagmat ma tili, tagmat ma tili, tamurt ad terfed s iri. Ḥemmleɣ tamurt-iw, yeɛziz ɣef wul-iw, deg-s i d-luleɣ, i d-lulen yakk lejdud-iw. Ma d ccuhada, a sen-tɛuss ṛṛeḥma, a sen-tɛuss ṛṛeḥma. Ma d ccuhada, a sen-tɛuss ṛṛeḥma, a sen-tɛuss ṛṛeḥma. Uklalen tajmilt, rran-d lhiba tmurt-a, rran-d lhiba tmurt-a. Uklalen tajmilt, rran-d lhiba tmurt-a, rran-d lhiba tmurt-a. D lwajeb ay xedmen, d lwajeb ay xedmen, Rebbi ad ten-yerzeq si ṛṛeḥma. Ḥemmleɣ tamurt-iw, yeɛziz ɣef wul-iw, deg-s i d-luleɣ, i d-lulen yakk lejdud-iw. Tanemmirt, tizlit igerrzen, nḥemmel tamurt-nneɣ. Nḥemmel-itt tamurt-nneɣ, ur nesɛi ara tamurt-nniḍen. Ur nesɛi ara anda nniḍen. D ayen i nesɛa d adem. D ayen i nesɛa d ayla-nneɣ. Ula anda nruḥ. Axaṭer nekkni s Leqbayel, mi ara d-ilal ugrud, negzem-as timiṭ, nmeṭṭel-itt di tilas. D ayen i yellan d leɛwayed-nneɣ. Iba, anda yebɣu iɛac umdan, mi ara d-yemmekti timiṭ-nnes, en fait, timiṭ-nnes ad t-id-irran bla lemzeyya-s. Xas yedder amek yebɣu yedder. Mi yiwwas ad d-yuɣal ɣer luxa. Jidda, ad tt-yerḥem Rebbi, teqqar-d: "Ečč a Mezyan, ɛmer a gma." Ad k-yeɛfu Rebbi. Yeɛfu yemma. Isenfaren-ik. Semmeḥ-iyi dagi, kemmel awal-ik. Akka ad d-ḥyuɣ awal-is, am di Sidi Lwennas, asmi ara d-yaweḍ lebɣi, lɣerba am yiḍes, akal mi ara d-yesteqsi, ad d-zzin ɣur-s. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas. Yeɛfu. Annect-agi, ur nezmir ara anda nebɣu nruḥ ad nruḥ. Ur nesɛi ara tamurt-nneɣ, tamurt-nneɣ, nḥemmel tamurt-nneɣ. Ila anda telliḍ, ma ak-d-rren, ma Teqqiḍ arma d laṣel. Isenfaren, a Mass Beccar, isenfaren i yellan zdat. Isenfaren, isenfaren. Tamurt-agi nenṭer, nenṭer. Tamurt-agi d ɛziz. Nḥemmel-itt. Nefka idammen-nneɣ fell-as. Nefka tidi-nneɣ fell-as. Nefka, nsebbel ṛṛuḥ-nneɣ ɣef tmurt-agi. Nniɣ-tt-id déjà, deg-s i d-luleɣ, i d-lulen akk lejdud-iw, i d-lulen warraw-iw, i d-lulen leḥbab. Iban dderya-sen. Isenfaren a weltma, llan, ncallah, aql-i tuɣa xedmeɣ les clips, balak waḥed rebɛa neɣ xemsa, ha-t-an d setta. Ncallah ad ken-sḥeḍreɣ, ad tilim, ncallah, d ayen ad d-iɛǧeb i yimsefliden akk di kullec. Ncallah, balak ad xedmeɣ un appel, yukan ad iruḥ. Ḥemmleɣ mliḥ tamnaḍt-agi Uẓeffun, Tigzirt. Ad d-nas. Ncallah. Ad d-nas lukan l'équipe technique. Ncallah, ansuf yes-wen. Nessaweḍ azul. Dɣa ad nexdem kra n les clips, i les CD i la d-iteddun. Ncallah. Ncallah, ad nessaram nnaǧaḥ i kul yiwen. Afud igerrzen. Ɣur-neɣ un autre album, ncallah, ad iruḥ 2020, ma yella yekfa waṭṭan-agi, ncallah, ad t-yerfed Rebbi fell-aneɣ. Ad nuɣal ɣer Lezzayer-nni n zik, ɣer ttaqafa-nni n zik, ncallah. Ad d-fkeɣ ajdid, ncallah, ad yeɛjeb imsefliden. Ncallah, tanemmirt-nnek. Ad nuɣal ɣur-k a Mass Dudaḥ. Ahat Mass Dudaḥ d yiwen i yessaramen, yesɛa isenfar, yebɣa ad d-yessufeɣ, neɣ yebɣa ad yejmeɛ kan taẓuri-agi i yiman-is. Tura, a wi yufan, ad nufa abrid, ad nkemmel ar zdat. Mu amdan ur yufi ara abrid, ad ikemmel, safi. Ncallah ad yili ufud, les moyens, ad tkemmel ar zdat. Ncallah, ma ufan ad yawi, nexdem ajdid, ad t-id-naf. Ncallah. Ncallah, ad d-ifk Rebbi ttawil. Ad ɣ-d-ternuḍ yiwet tezlit i tferneḍ-iyi? Ncallah. Anwa acennay i ɣ-d-tferneḍ abrid-agi? D Crif Ḥamani. Nessaweḍ sslam. Dda Crif. S teɣzi n leɛmer-is. Ccna s wazal-is, nessaram ad tafeḍ abrid i s ara d-tessufɣeḍ afud igerrzen. Imi abrid-ik d abrid n ṣṣwab. Ncallah. Nessaram ad tafeḍ abrid i s ara k-nwali di tafat. Ncallah. Ṛṛiḥa lɛali, bonne frappe de l'instrument. Ncallah. Amek i k-tenna, yeɛni, tzemreḍ, Ncallah, ncallah, ad naf abrid. Txuṣṣ-ik yiwet lḥaǧa kan, d tabɣest. Ce courage de Courage. Ilaq ad tili tebɣest d ṣṣeḥḥa. Xaṭer ayen yellan di lfenn-inek yella. Yella yesɛa sser, nekk ak-t-id-iqqar. Ama d ṣṣut-is, ama yesɛa ṛṛiḥa lɛali, yesɛa une bonne frappe du monde. Ncallah, tura lɛibad, mačči kan lkurat. Ad yaf abrid. Tabɣest. Ma tufiḍ abrid, ncallah. Ncallah, ncallah, akken wali deg unnar, ncallah, taqbaylit teḥwaǧ-ik. Ncallah. Mass Bidari, isenfaren n lkerrus n Mujahid di Leɛzib deg ussan-agi i d-iteddun? Nettprépari, nettprépari ar zdat, ayen i d-iteddun, toujours d Covid. Mazal-aɣ deg-s. Mazal-aɣ deg-s, puisque mazal aṭṭan akken ay iteddu, atan yuɣal s lqewwa daɣen ɣef lexxer-agi. Nettḥewwis nsensibiliser lɣaci, netteffeɣ sur le terrain, nettruḥ ar les lycées ussan-agi. Ad nẓer akked ccɛeb, même ccɛeb daɣen, des fois nxeddem la désensibilisation, ad s-tfehmeḍ, ad s-tfehmeḍ i umdan. Nettɛeddi ar les postes comme ussan-agi teẓram, aṣurdi ixuṣ. Ixuṣ. Yella ixuṣ, yella ixuṣ, ur nuɛi ara amek. Donc lɣaci ttruḥun surtout les retraités, akka kif ḥalna. Ad ruḥen ad slen belli kecmen, ad ruḥen à la fois. Donc nekkni nessayen ttruḥun, Nxeddem-asen, nessefham-asen. Txeddmem-asen iwellihen, amek ara xedmen ɣef yiman-nsen. Nxeddem soit nettɛawan ixeddamen, les agents de la poste, neɣ lɣaci, neɣ di tɣiwanin daɣen, ak des fois ma d ilin, surtout la rentrée scolaire, ak daɣen, ak menna. Donc, nettwellih lɣaci, amek ara xedmen, amek ara lḥun, amek ara ddun akked lcovid-agi. Amek ara tesselḥu. Parce que mi ara tesselḥu, mačči netta ara yesselḥu. Tidet, awal lɛali. Akken bɣun yili, nekkni ad t-nesselḥu, en fait, lazem akken akka, ad t-neɣleb, mačči netta ad ɣ-yeɣleb. Tidet. S les moyens yellan, toujours à avoir, akken qqaren, mačči d ufus i d-nhedder. Yettsemma ad d-nini asenfar n Croissant Rouge neɣ n Waggur Azeggaɣ azayli, ahat di Leɛzib neɣ ahat di temnaḍt n tmurt-nneɣ. Skud yella Covid, ilaq kan ad nḥader, d iwellihen ad. D aya kan ara nexdem pour le moment. Ulac acu nezmer ad nexdem. Ayen yellan deg ufus imejjayen. Ad sen-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, ncallah. Imejjayen akked ifellaḥen daɣen. Parce que nihni d ṣṣeḥ, ma ulac afellaḥ, ulac amejjay, ulac taki, ulac taki. Parce que lxeḍra, kullec, ayen isenfaren yellan di tmurt, ma ur t-id-mudden ara ukan, mačči ad t-id-imudden, parce que lɣaci tettun-ten akka tura. Imejjayen, imejjayen, mais ukan yellan derrière, soi-disant, d ifellaḥen akka ixeddmen akka soit deg wakal, neɣ ixeddmen di leswaq. Parce que nihni daɣen qui sont touchés, balak zemreɣ ad d-iniɣ, balak am les médecins. Yernu mi d-iṣaḥ ara ad qqimen, axaṭer ma ruḥen nutni, lɣaci ad qqimen i laẓ. Ad qqimen di laẓ, attan tawet. D awal lɛali, nessaweḍ-asen akk sslam. Sslam, ncallah, ya Rebbi. Tanemmirt-inek. Tanemmirt-nwen. Ad nuɣal ar Mass Ḥemdani ɣur-k. Merḥba. Isenfaren. Isenfaren, donc, ḥseb si 2018, ṣafi tura, Aql-aɣ di ɛamayen tura. Yuɣal-d ufud-nni n lfen, et cetera. Donc, akken kan nerfed tagiṭart bac ad nexdem, bɣiɣ ad xedmeɣ un single neɣ deux, bac akken lɣaci ad ssnen belli uɣaleɣ, j'existe. Yeɛni, acu i d-yefkan, yeɛni, lkuraǧ-agi, tibɣest-agi, c'est, ad t-id-iniɣ, c'est le comité Tadukli. Comité Tadukli, Uzemmur Meryem, d taddart i yellan parmi le village le plus propre en 2018. Fkan-iyi-d tibɣest asmi qeddmen iman-nsen bac ad ttekkin di temzizzelt n Aysat Rabaḥ. Donc, ssawlen-iyi-d, ḥeḍreɣ sur le plateau de Berbère TV, cniɣ-d. Donc, yuɣal-ik-id ufud. Yuɣal, mačči kan d nekk, yuɣal-iyi-d ufud, mais anwa i t-id-yefkan mliḥ, c'est lɛerc n Tirmit. C'est-à-dire, mi d-ɛeddaɣ di Berbère TV, aṭas i yi-d-iqerben, aṭas i yi-d-yennan, c'est bien dommage que yiwen am keččini, d afennan aqdim n taddart, et cetera, lǧiha n tɣiwant n Tirmitin, ad tɛeddiḍ kan akkagi. Ur k-ssinen ara, la génération zik, dans les années 80, il y avait pas de afilmi-agi, la caméra, ça n'existait pas, zik. Qlil. Même les réseaux sociaux, imir ulac. Les réseaux sociaux, ulac. Maintenant, ḥusseɣ belli que lɣaci bɣan ad sen-d-fkeɣ lḥaǧa. Donc, ilaq ara ad ten-ḥesbeɣ. C'est hypocrite de ma part. Donc, il faut que, ilaq ad sen-d-fkeɣ lḥaǧa. Donc, heggaɣ-d iman-iw, mbeɛd yeɣli-d lmerḍ-agi, le Covid-agi, on va le subir am nekni am wiyaḍ, et puis, inchallah, ad iɛeddi, ad nuɣal ɣer wannar, ad neḥdec. Voilà. Afud igerrzen, tabɣest iǧehden. Ṣaḥit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad d-ternuḍ yiwet tezlit i yimsefliden? Ad d-rnuɣ yiwet tezlit, ad d-rnuɣ yiwet tezlit, donc, ur ẓriɣ ara ma deg yiwen, ḥemmleɣ yiwen ufennan, bɣiɣ ad d-awiɣ taɣect-is, mais je préfère ad ɣenniɣ taɣect-iw, bac ad ḥyuɣ tuɣac-nni n zik, donc je préfère, d taɣect i yeɛnan, yeɛni, justement, tamnaḍt-agi n Tirmitin. Dagi, yeɛni, cṭaḥ historique ɣef taɣect-agi, c'est, xedmeɣ-tt mi lliɣ di lɛesker. Muqel tura la nostalgie. Lliɣ di Tiddufel, Allah ibarek, ibarek. Donc, tusa-yi-d tikti, voilà, la nostalgie di lɛesker, di lkazirna, tagiṭart-nni, astilu, taf, taf, ad xedmeɣ taɣect-agi di lweqt-nni, en 1988. Di Tiddufel. Ad tt-nehdu i yiɛsekriwen i yellan da, i ttwalin. Oui, oui, tout à fait. Donc, attan di lxaṭer n wid i d-yessemḥasen, i di lxaṭer n warrac-nneɣ akk n Tirmitin, taddart, taddart. Tanemmirt. Tanemmirt. Allen-nnem leqṣer yeflan-iyi. Berra yecbeḥ, arraw-is ḥercen, semyaf taddart yal mi d-sawalen. Ma d Sidi Ṣaleḥ, d lferḥ meqqren, lejdud-iw d ṣṣeḥ, ay d inawi-nwen. Ad tenker Ṭawes, ad iyi-teḍfer, ɣef tmurt tɣewwes, ay izuɣer idamen. Ɛin Zzif tiɛcac, teɛrif meṛṛa, wi ten-iẓran, wi d-fal iṣfan, mechur s lfakya, ad t-ibeṭṭulen d aqerru n ṛṛeḥma. Ɛla f tṣaḍurt, leḥbab n lehna, iɣẓer ugergur, ḥaya yesɛa lehna. Ay ttxil-k a Ṭawes, ad iyi-teḍfer, ɣef tmurt tɣewwes, ay izuɣer idamen. Zzyara iḍulen, jeddi Menṣur, jeddi Lḥusin, ar aneggaru sser. Tiɣilt ɛlayen, arraw-is d leḥrar, akal yettwaxdem azemmur s ucakar. Ikkes lhemm, tkemmleḍ amecwar. Teɛrur lhemm, iles yelha uqeṣṣar. Ad tenker Ṭawes, ad iyi-teḍfer, ɣer tmurt tɣewwes, ay izuɣer idamen. Kkfen-d axwali, llan di Hruka, Ẓerɣun d Ɛemran, ur d-yelli. Azul ameqqran, wat Xlifa, d acu ifazen, taluft n lewza. Azul ameqqran, wat Xlifa, i Ɛmer Ḥemdan, taluft n lewza. Wid yettaɣ-semḥen, zzyara d lfa, a wid d-isellen, wid yettaɣ-semḥen, zzyara d lfa, a wid d-isellen, tadukli telha. Tanemmirt Ziad, Bunen, d taɣect igerrzen. Nessaram tuɣalin-ik s lemɣawla, imi aql-ak kan kan tgerrzeḍ aḍar wis sin. Ncallah, c'est-à-dire le plaisir est là. Quand il y a le plaisir, il y a l'écoute. Dima ad teẓreḍ belli tesɛiḍ lqima. Tesɛiḍ lqima, afennan quand il voit belli l'entourage est favorable, ad yesɛu tabɣest, ad yesɛu lkuraj, ad yuɣal ar wannar, ncallah ad yuɣal tura ar wannar, ncallah lhemm-agi ad iruḥ. Croissant Rouge, je vous souhaite un grand courage, c'est important, c'est important pour le pays. Donc voilà. Tanemmirt Fahima ɣef leɛraḍa-inem. U leqdic i txedmeḍ daɣen, akken neṭṭafar aussi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, yis-wen i meṛṛa imellala. D tanezlayt n ṣṣeḥ. Ad ken-iɛuzz Rebbi. Akka d-nuɣal ar tallit-nni n Covid-19 ahat, amek i tesɛeddam le confinement? Confinement sɛedda yesɛa cwiya. Ccɛeb si lǧiha, enfin, les autorités si lǧiha, teddun seffir si lǧiha. Nekkni, on est obligé ad nexdem deg yiḍ. Ma nxeddem, lorsqu'on désinfecte quelque chose, c'est-à-dire, s les tracteurs deg yiḍ, lazem ad neffeɣ deg yiḍ, parce que deg uzal ur tzemmreḍ ara, llan lɣaci ad ddawaren. Nesɛedda tiṣɛeb cwiya lḥal, teṣɛeb. Teṣɛeb, bexuṣuṣ surtout les moyens. Ulac les moyens. Ad yefk Rebbi ttawil, ncallah. Ifellaḥen, ad d-iniɣ ifellaḥen-nni akkin, parce que grâce à eux, s les tracteurs-nsen, ad yexdem ṣṣbeḥ deg wakal-is, tameddit di leɛca, ad d-iruḥ ad d-yawi tracteur s la citerne, yesɛa la citerne tt-id-yawi, yesɛa les premières affaires-nni, soit Ador, soit les tracteurs, ad tt-id-awin. Teẓram di tudrin n Leqbayel akk akka i xeddmen. Mačči ala nekkni, c'est-à-dire d ayen iẓer di deg-s, donc, mačči wid tt-id-isuffɣen, xedmen-tt mačči Muḥend Ṣaleḥ Ceɛban, Ṣafa Ɣwali Zemmar, Ṣafa Tizi Zemmar. Nessaweḍ-as akk sslam i wid i ɣ-d-yettwalin, imi tudrin akk qedcent. Qedcent i plikat-ik, afud igerrzen i plikat-ik. Tanemmirt-nwen. Afud igerrzen i kemmini daɣen. Tanemmirt. Ad nuɣal ɣer unaẓur-nneɣ. Anɛam a weltma. Le confinement deg uxxam kan, ahat telhiḍ d tezlatin. Wa, acimi neɣ weltma, lecɣal yerfed Rebbi s ṭṭur-nnes. Mi tallit am tagi, tesɛerq-aneɣ akk ccɣel, des programmes. Ad tebɣuḍ, ay yebɣu umdan ad yeṭṭef tagiṭart-is ad iɣenni, ulac akken ad iɣenni. Ttɣenniɣ deg uxxam, ur neǧǧin ara agal deg uxxam. Les salles di tura nxeddem les répétitions, finalement, ḥebsent akk, ur nettaǧǧa ara lukan ad nekcem, nemneɛ le regroupement, ur yettili ara unejmuɛ. Dɣa, iɛreq-aneɣ wayen nessen. Nessaram iɛedda s lehna, d ayen ncallah, ncallah, ad uɣalen huma ar imukan-nsen, ncallah. Ncallah. Yenna-as deg uxxam kan i tesɛeddaḍ, neɣ ala ci txedmeḍ? Nesɛedda deg uxxam, ula neɣ tɣelq akk, lḥal akk teɣleq, tzemreḍ ad teffɣeḍ, ṣafi, donc, qqaren-ak obligé. Kul yiwen kan iqqim ar yiman-is, tura kan am leḥbab. Ur teẓriḍ. Lexla, neɣ qqaren axxam ad lexla, yuɣal qrib asma. D tidet, d awal lɛali. I Mass Ḥemdani? Nekk, confinement-agi, ccɣel yeɣli-d di ṣṣwab. C'est-à-dire di ṣṣwab. Sɛiɣ akkagi yiwen lexla akkagi, acḥal akka ur t-qdiceɣ ara, ur t-nerni ara. Aṭas, aṭas i iqeddcen ara, ayla-nsen, et cetera. Umbeɛd, yusa-d le confinement-agi, yeɛni daɣ, j'ai compris que ilaq ad neqqim deg uxxam. Ilaq ad iliɣ deg uxxam, et cetera. Donc, bnadem ilaq ad ixemmem amek ara d-yawi lweqt. Tella ciṭ n tgiṭart-agi, ciṭ n la famille et tout. Mais aṭas n lweqt i yellan. Donc, acu xedmeɣ? Ben, j'ai publié sur Facebook, ẓran akk leḥbab-iw, ttfilmiɣ-d. Uɣaleɣ d atraktur, d nekk i d atraktur. Ferseɣ tazgi-inu, ẓerbeɣ-tt-id akk, ṣeggmeɣ-tt akk. C'est le côté positif de la chose. D tidet, newwi-d deg-s tamsirt. Voilà, c'est-à-dire, mais tura Rebbi yefka-aneɣ-d lehlak-agi, au moins je vais le positiver. S wannect-agi, yeɛni, qedceɣ deg uxxam-iw, et cetera. Armi d, ḥseb tlata wagguren n yimezwura, yeɛni, ur msefreɣ ara. Puis tella tugdi, j'avais peur. Teẓram, les communiqués, les informations dans le monde entier, rran-aɣ-t-id lehlak, rran-aɣ-t-id d izem. Tellement d izem, wallah, ur netteffeɣ ara, j'avais vraiment peur, ugadeɣ. Am nekk am tfamilt-iw, ulac win d-ikeččmen, ur netteffeɣ ara, ur Umbeɛd, ḥseb si Lyad-nni tamecṭuḥt d asawen, dinna yebda ineqqes. Yebda ineqqes, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Et puis, ccɣel, on a compris belli lehlak-agi ilaq ad nɛic s-yes. C'est très important. Ad nḥader kan. Ilaq ad nḥader, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad nḥader. Et puis, ad iniɣ daɣen ad fkeɣ tajmilt tameqqrant, am akka i d-yenna urgaz-agi n la carrosse en rouge, d irgazen i d-ibedden, i iqeddcen, bla asurdi, bla quoi que ce soit. D tagi umi qqaren lxedma ɣer Sidi Rebbi. D wigad-agi, lxedma-nsen, leqdic-nsen akk ad yaweḍ. Ama d les associations, les comités de village, les membres des carrosses en rouge, toutes ces personnes bénévoles, ama d ifellaḥen, les commerçants, aṭas i d-yefkan afud, aṭas. Dagi i yettban lɛebd i iṣeḥḥan di tmetti. Mačči d kan d ayen nniḍen i yettɛebbiɣ, c'est ça, les gestes comme ça qui sont importants dans la société. Nesɛa nekkni deg Leqbayel, nettemɛawan akk, nesɛa afus deg ufus, di tallit n ṭṭiq. Tban. Acu ara tettqimi yal tallit? Tajmaɛt, tajmaɛt. Ṣaḥa. Nesɛa tudrin, nxeddem akk. Tanemmirt-nwen, tanemmirt imi d-tebdam fell-aneɣ, iwakken ad nerr tajmilt i unaẓur-nneɣ, imi yal tazwara tesɛa taggara. Ad tkemmleḍ kan, neɣ? Ɛawed-as-tt, puisque ḥebseɣ, ɛawed-as-tt. Imi yal tazwara tesɛa taggara. Tanemmirt imi ɣ-d-tefkam di lweqt-nwen, iwakken nerra tajmilt i Mass Ḥusin Beccar. Imi yal ilem itbeɛ-it yeččur, taɛwint-nneɣ tettčerčur, deg unaẓur ɣer unaẓur, ad wen-d-iniɣ ar tikkelt nniḍen, di tedwilt, di tsuta ɣer tayeḍ. Ad ken-id-ǧǧeɣ s tezlit-agi n Ḥusin Beccar. Ad slemeɣ ɣef Ayt Xelfun, ɣer warraw s umata. Ama d taddart n Dalula, ɣer isteqsi-d ma tusa. Ad slemeɣ ɣef Ayt Xelfun, ɣer warraw s umata. Ama d taddart n Dalula, ɣer isteqsi-d ma tusa. Ya tecbeḥ ceɛbet leɛmer, ɣer tefrari idurar-is. Lḥurma terna sser, ma d-mlilen warraw-is. Ya tecbeḥ ceɛbet leɛmer, ɣer tefrari idurar-is. Lḥurma terna sser, ma d-mlilen warraw-is. Lexmis ara d-mlilen, ɣer lǧic ṛṛuf udem-is. Lexmis ara d-mlilen, ɣer lǧic ṛṛuf udem-is. Ya tselma Ayt Xelfun, ɣer warraw s umata. Ama d taddart n Dalula, ɣer isteqsi-d ma tusa. Ya nezger ɣef tuzzalin, ɣer lḥedd tizi n tɛicra. Ya nali ɣer Buzegza, Ayt Ɛmer s umata. Ya nezger ɣef tuzzalin, ɣer lḥedd tizi n tɛicra.